Buonasera, benvenuti e bentornati in questa nuova diretta. Stasera siamo di nuovo su Remnant. Proseguiamo sempre di più verso il vivo della trama, voglio sperare. Anche perché comunque secondo How Long to Beat, per fare soltanto la trama principale ci vogliono circa 18 ore e mezzo, 19. Un po' di più con le secondarie. Noi siamo a circa 15, quindi dovremmo essere più o meno sulla strada giusta. Continuiamo sempre su Yesha stasera. Here they come. Che cazzo? Ok, ma questi sono nemici corrotti dal root comunque. C'è un'altra strada di là. Sono gli uccelli strani. Che li posso attaccare? Ma non voglio. Cioè, finché non mi attaccano loro. Forge Dynam. Ok. Si può attaccare proprio tutta la fauna di questo posto. Ma per quale motivo? Beh, la percepisci relativamente viva però così il pianeta. Pianeta, mondo, quello che cazzo è. Ok, che lì apriamo del root. Oh Gesù santo. Questo dovreste resist. Porcaccio. Oh. Con molta calma, ho fatto malissimo. At least that's over. C'è un checkpoint lì. Andiamo subito. Cosa sembra l'albero di Pandora? Quello dell'albero delle anime. Allora, adesso abbiamo potenzialmente 3 strade davanti. Allora andiamo subito a vedere chi c'è qui nell'altro. Oh. Salve. What summons me from my ethereal wanderings?
Luzar. Buonasera, Leisa. What kind of beast is this? Sì, ma qui giusto viverci, assolutamente. Paxel Tech. I can share my wanderings with you. But first, I seek the knowing, the truth of nature held within your ark. You want to answer? So I will ask. Answer these questions true, sweet beast, so that your ark may be known and your eye may open. And do choose wisely. Answer from your heart. Your vessel sinks at sea, and there is only one skiff. It cannot hold every soul aboard, and now sits dangerously low in the water. The sea becomes rough, and the skiff begins to fill. If nothing is done, it will sink before rescue arrives, and everyone on board will drown. There are a few injured souls who may not survive until rescue reaches you anyway. If you let them drown, the rest of you will likely survive. Do you throw the injured souls overboard, or risk letting the skiff sink? I see. The Krell King comes to you for a boon. A twisted fruit that will slay his enemies. By giving him this, you will end a war that has lasted many years, but you will sentence another to certain death. Questo abbiamo letto Do già. you give the king the means to kill his enemies? Or do you send them away and risk war? Now let me think. Oh yes. A powerful and determined warlord is about to set fire to a crowded ziggurat. You have his eldest son in your custody. You could stop the warlord by hurting his son, breaking his arm, and threatening to do worse unless the warlord relents and gives himself up. Do you torture your hostage, or let the crowd fend for itself in the... I see. You lead a small clan of warriors fleeing from the enemy. One of your warriors steps into a trap. He is immobilized and badly injured, and a crystal flare soars into the sky. The enemy descends upon you. The warrior cannot be saved. He begs you not to leave him to the enemy's torture. He begs you to slay him yourself. Do you slay the warrior, or leave him? Fascinating. A handsome and powerful god visits Yesha with the promise to eradicate conflict, disease, and all suffering. In return, he demands a sacrifice, the life of a single young Pan. Do you give him what he asks? I see. You have chosen your path, sweet beast. Your heart is true. May the power of the doe's eye free you from your incarnate shackles. Ok. In the arc of every being, there are two eyes. We may see out of either, but most favor one over the other. The Ravager's eye is dynamic, driven, and endlessly hungry. Yet for all its power, its vision is clouded. The eye of the Ravager rarely sees beyond its own satiation. Like an animal chasing its tail, it knows no rest. The doe's eye sees only what is before it. The gift of the doe is subtle, easily missed. It is a most mysterious presence inside oneself, conferring power without force, just as the doe itself cannot be sought, nor tracked, nor hunted. By answering true, sweet beast, you give me a wink, and now the gifts of your dominant eye will be open to you. Would you care to hear a tale? It is about those who... I will tell you of Ramaril, the servant child of the Vaunt. I found Ramaril as a babe,
large and angry as only a hungry babe can be. Nothing became of him, as it happened. He grew from a great crying babe to a great quiet Pan. He served without word or complaint. None knew his name, for though one might thank the creator of a meal or a washroom, who even considers the child who merely cleans up after? When the Krell came, they laid siege to the temple. None could escape nor call for help. All were doomed. The doe's eye opened in Ramaril that day. He was no fighter and had no training of any kind. But he lifted the largest shield he could find and told the others to run once he'd made away. He drove dozens of Krell over a cliff, and himself with them. Later, his masters came to me seeking to know more of this boy who had saved them, whom I had laid at their doorstep. I told them many stories. One might even consider them true. Is there anything else? Knowledge of me? Sono abbastanza Of our confuso da wonderful tutto questo world? incontro. You stand before Medra, spirit of the natural world, daughter of stem and stream. My sisters and I are the glorious weavers of all wild beauty. When mountain, spring, and sturdy tree trunk take your breath, sweet beast, that is us. That is our blessing. An immeasurable number. Mother stem and mother stream rely on us to sprawl and grow. Though we don't often commune with beasties such as you. Not in this age. Especially a tragedy beast. Keula was fascinated by mortals, by your lives and stories. Unlike most of us, she made herself no secret. And you worshipped her with your short lives. Even built her a house. A temple, you called it. The root found her there. We godlings are not easily unwoven, however, and it slew her not. But perhaps it would be better if it had. For what remains is no longer the sister I knew. But we hold happy thoughts. Regret only wastes one life with another. By day, a dappled glade of emerald branch and golden leaf, carpeted by downy moss. By night, sweet beast, the trees bewitch the lost and inebriated. Or so it was before this age of extermination. How I long to return to play. This age, very well, sweet beast. Be on your way. Ok, grazie. Va bene. Rutro con quello. E al dubbio magari lo metterei. Questo di questo tanto ne abbiamo. Volevo vedere un attimo questo nuovo tratto che abbiamo preso cosa fa. Ok. Damage reduction flat, così, benissimo. Cioè flat. Percentuale però. Va bene uguale. Chi è? Qua ci ricongiungiamo con l'altra parte, mi sa. Sì, ok. Ok, aspetta un segretino di qua.
qua siamo. Dove eravamo prima? Bene. No, che delusione. Vabbè. Se edifici così me li ricordo. C'erano queste strutture così anche nel primo. Non so quindi se siamo nella stessa zona o se semplicemente, diciamo, c'è una, tutta l'architettura di Escia, diciamo, è strutturata così. Potrebbe anche essere alla fine. Chi è? Oh cazzo, chi cazzo è lui? Ma passa attraverso gli alberi? Sono caccato addosso. Quindi qua ci ricolleghiamo pure poi. Come spesso accade in sto gioco. Oh, shit. Chi è? Room. Ooh. Cassa, un tomo di conoscenza là sotto. Cosa? Chi? Ah, c'è un altro, bene. Perfetto. Oh, glad that's over. Per prenderci il lutino. Ah, non era una cassa, era semplicemente del ferro forgiato, va bene. C'è il tomo. Vediamo un
po' di Malos Cristianos. E qua ci ricongiungiamo, benissimo. Oh. Sento ma non li vedo. Buonasera Brian, grazie mille per la sub. Sto correndo, non ti preoccupare che corro. Sono vivo come From che non corre quando gli viene detto di correre. Ci siamo. Che schifo sei tu. Ecco, Root Roger, perfetto. Cazzo vabbè, allora usiamo questo un secondo. Porca puttana, ho sbagliato tasto. Era il 2, non l'1. Va bene, ho sprecato 2 cure. Va benissimo. In realtà una. Allora facciamoci questa così pian piano ci miglioriamo la difesa. Allora, sotto ci andremo. Prima però voglio finire di esplorare qua sopra. Andiamo qua così da rendere la mappa non più rossa. Perfetto. C'è un piccolo punto ma va bene. Ok, adesso ci andremo a ricongiungere finalmente col checkpoint. Quindi nel dubbio io un attimo mi riposo visto che ho sprecato 2 cazzo di reliquie. Allora, nel frattempo siamo già a power level 10. Una cassa, ok.
Stiamo trovando ferro galvanizzato però, che è quello che ci serve in realtà. Che di ferro forgiato credo che ne abbiamo abbastanza. Beh, oddio, solo 22, neanche così tanto. In realtà di ferro normale 10. Vabbè, a conti fatti apprezziamo comunque. Non sputiamo su quello che troviamo. No, dungeon? Così vicino a un checkpoint, tra l'altro. Perché è letteralmente qua. Cioè, te sta zona non... Cioè... Ma di là c'è altra roba. Ma io dove cazzo sto andando? Sì, scusi, qua mi fai andare... non si sa dove vado. No, aspetta, ma di là c'è roba. Certo che potevo andare di là e probabilmente avrei sbloccato un checkpoint, almeno avrei avuto una shortcut. Che è tipo di là. Ok. Ed è da sotto che si arriva, credo. Ah, perché fa il root rot, quindi in questo caso quello non fa niente. Che è? Ma vaffanculo, che pezzo di merda. That's it. For now. Era troppo presto di te. Ok. Ah. Soul Shard. Bello corroso, quindi sai che dà tipo resistenza al root? No. Per ogni summon attiva. Però le tolte le summon col momento. Ah, ma sta musica c'è veramente. E questo mi sa che è il tempio. Il tempio dedicato alla tizia. Music. Alla sorella di. Out here? Baxultek, it is here.
Sì, qua davanti alla storia principale, mi sa. Friend Paxultek, it returns. And of course it has. Long ago the Paxultek and I spoke of songs and... Ah, of course. It is not the same Paxultek. Forgive me. The horns, it does not have them. A new friend then, hmm? So what brings it to beleaguered Yesha? It speaks of the one of many. The once god and guardian of the Pan. There is, or was, no being in Yesha more powerful. Yet now it is corrupted. It rests now within the Thane, befouling its very leaf and limb. Travel through this temple to the far woods and on to the Widow's Court. The Thane can be found thus. But beware, friend Paxultek. The Thane is a dark place, bedeviled by the rot that now consumes our forest. Tread lightly. It is... Quite so. Paxultek have graced this world for generations. The Elder, the one it calls forth. The Destroyer, to whom many faces fell. The Wanderer, who faced the Ravager and lived. Alas, songs are not song of Paxultek, but I am blessed to have met many. Its kind bring this one joy, I rest only. These lands have not been safe. The forest dies, Paxultek. The balance has even now, yes. Corruption swallows all things, and the balance is held in check. Or perhaps the balance turns against the It began slowly at first. A remote grove in the forest. Then the death of our god. Now, even the beasts, the god... Some blame Paxultek. But though Paxultek have come and gone, the rot both precedes... Praise be the one of many. Mortal faces lie. But the one of many is incapable. The god of many faces has watched over every generation of the Pan, even before our people found Yesha. Even when our songs praised the tree over the god. Yet our negligence brought a cost. And the one of many was killed by, forgive me, a most recusant Paxultek. Now the waning of our great tree has allowed corruption to come, infecting our once mighty guardian. I fear greatly for Yesha, friend Paxultek. But we must hold faith in the balance. Ah, the Eternal Empress, Genas the Perennial, Mistress of the Thane, favored of the... It was she who discovered the Tree of Life, and it is she who brings peace to the Pan for generation after generation. The Thane is our life, the Empress our root. Yet the tree wanes, and corruption devours Yesha's every corner. Her divine permanence has protected us for long and long, but is she as enduring as the songs say? Listen to me. I must trust the songs. Hear the wind, friend Paxultek. It sings to us all. Ok. E di qua immagino che ci porterà direttamente verso la zona antico un checkpoint. E a questo punto, per amore di esplorazione, ok, torniamo un attimo qua. E cerchiamo di lasciare verso quella parte in modo da arrivare fino alla prossima zona.
Tanto era, esatto, tutta dritta praticamente. Che al male che fanno però. Ok. E questo credo sia un dungeon casuale, semplicemente. Ho sbagliato tasto di nuovo? Invece no. Oddio, in realtà mi dice Leave Dungeon, quindi sì. Forgot il field. Ok, di qua possiamo tornare indietro. Oh mio Dio. Cazzo sono sti cosi? Oh, c'è Galvanized Iron. Oh. Altro ferro galvanizzato. Bene così. Un sacco di roba. Andiamo a prendere il nostro tratto. Io continuerei con Barstin. Fine 10% di damage reduction non è per niente male. Hit. Oh. Dove è l'hit? Oh, eccolo. Perfetto. That's it. For now. Casino sto posto.
Ok, basta così. Cazzo di bordello di posto. Madonna. Non so se sono pronto in realtà per fare sti qua, Merda. Sono morto, mamma mia, sono fortissimi sti qua. E non ero preparato per un cazzo. Ma ci posso credere che non c'è un checkpoint lì vicino? Scusatemi, mi sembra un attimino eccessiva come situazione. Che nemici ci sono? Appunto. Ma me l'hanno fatto co... Ah, loro me l'hanno fatto... Vabbè, riproviamo a fare sta cazzata. Aspetta, di qua forse c'è qualcosa. E qua niente, c'è la morte. Di qua sono dall'altra parte,
Ma mi sa semplicemente torniamo indietro di qua. Sì, di qua semplicemente si torna indietro, ok. E torniamo giù. Va bene. Cazzo di male fai? Madonna. È impossibile, cazzo. Ce lo riproverei anche a spam, che mi rompe infinitamente i coglioni fare tutta la strada ogni volta. Vediamo, ci riproviamo ancora. Dai, uscite fuori. Merda, ma ha preso proprio in pieno. L'altro questo. Uno è giù, uno è giù, uno è giù. Giorgio.
molto più aggressivo adesso con il gioco. Si prende i colpi o sbaglio? Come on. Oh, Imitator Bandit. Ok, cazzo. Cosa fa Bandit? Non è per niente male. Hardened Coil. Cosa fa questo invece? Incompatibile per esempio, velocità per esempio, max. Dovremmo togliere quello della vita grigia con... dov'era? Questo. Damage reduction è sempre una bella statistica da avere. Però non vediamo se abbiamo modo di vederla in generale. Quanto ce l'abbiamo? Damage reduction 2%, per giusto che abbiamo siamo full vita, quindi non è nemmeno diminuita. Ma va bene così. Pian piano lo aumenteremo anche col tratto. Ok, ora possiamo continuare a esplorare sta mappa con un po' di più tranquillità. Munizioni. Wow. Era quella roba. Ok. Riuniamo la mappa per cortesia, così almeno. Ma vaffanculo, ma fanno male quei cosi, veramente? Ok, erano ok. Da 22,50 tra l'altro.
on. Aria. C'è un'elite. Dov'è? È sparito l'elite. Va bene. Nel senso non è che me ne lamento io. Ci mancherebbe. Ma delle munizioni me le potete droppare per cortesia? Santa Madonna. Ok. In qualche modo ci abbiamo fatto. Vederci un loot viola. All right, let's do this. Out of the Wolf. Max stamina. Minchia. Stamina è una delle statistiche più importanti. Assolutamente. Vi lascio l'uscita. Non manca tantissimo. Tenere duro un altro pochettino. Qua c'è il cazzo, ok. No, infatti non c'è il checkpoint. Ok, ce l'abbiamo fatta. Ad arrivare qua almeno. Ora siamo qua giusto per colorare la mappa, non avere rotture di coglioni di zone rosse. Ci riposiamo. Andiamo a vedere cosa ha ad offrire questa boss fight. Che cazzo succede lì? Tra l'altro mi considera già in combat perché mi cala la stamina correndo.
Magari pure. Porcaccio. Bordello. E non è finita qui ovviamente, mi pare, pareva troppo facile, no? Cazzo sei tu? Che succede? Che cazzo succede? Madonna. No, ma c'è troppo bordello, ma non si capisce niente. Che cazzo? Intelligente da parte mia questa. Devo giocarmela molto meglio. Non è che ci sta veramente troppo a curarsi. Adesso c'è, dovrebbe essere la fase 2. Solo che non ho capito qual è il bersaglio della fase 2. Questo. Ok. Vabbè, mazzo. Cazzo. Che dove sei morto? Vabbè. Dio mio. Mi ho tenuto reinvigorate. Sistemi cosa? Power charge melee attacks. Ok, e lui era uno che abbiamo salvato, ok. Am I? Is this real? Or has insensate madness claimed me? Exalted. I have not tasted air unmixed with the foul humors of the tangle in an age's age, nor dared I dream that I ever might again, much less feel the soft touch of good soil beneath my hooves, or the kiss of the wind
on my free fur. Faithless, faithless have I been, and yet Paxaltec came, with war in its right hand, and temperance in its left. The Paxaltec came, and I am saved. Two-handed warrior. It has my allegiance, whatever may come. Paxaltec have a gift for death, this much is true, but they are not all destroyers. Perhaps if it fights with us, perhaps the root may yet be crushed under the wheel of time. Take this, though it be a relic of Wheelamer, stewards of death. Wield it in defense of life. I think I shall linger here a while yet. Many are those who fell on these blood-soaked steps. No, some are now naught but bones. They each deserve the funerary rites of royalty. These I shall endeavor to complete with whatever time is left to me. If its road should ever wind this way again, grace me with a visit. There are yet tales of Yesha, I might tell it, if it cares to hear them shared. On the contrary, it has... let us first be properly introduced. Once I was called Lich, foremost of the Lemir. High priest of the dead. How I gloried in that title. A funerary priest of the deathless, the highborn. One who wraps the powerful in glory, and a Muslim who seals the secrets of the eternal Empress with sweet seed oil and with night sap. We guarded the flesh of the great and sought their resurrection. Among these trusted sacred pan, I was the utmost. I relished the favor of her permanent for many epochs. The highborn did not fear the flow of time, for the fruit of the Thane tree kept it at bay. But there are other ways to die. Misadventure. The Eternal Empress dreamed of defeating this final terminus. If life could be taken, could it? This was the problem. But let us start at the beginning. Would it hear the history of the Pan? In the time before time, the Pan lived in the place that was. It is said that there came a great plague that ravaged the land, so that and yielded only, with his flock drowning in woe. The leader of the Pan held forth a great decree, with their god of many faces cutting the waves before them. The Pan that were ventured across the Vilkmarza, the dark sea, through the long night. The vaunts prayed and the red widows wept, for no one knew if the dark sea had a far shore. 100 days lit the 100 ships, and 100 nights drew their swaddling across them too. But on the 101st day, as the Red Widow in the foremost ship bowed her horn, singing, "Glory," Yesha rose like the dawn before them, unseen. The king who was, him known to the Pan as Kolket the War-Handed, later Kolket the Woebegone, and at last as Kolket the Wise. Quick of blade was he in his youth, a fearsome general who watered the tree of progress with the lifeblood of many enemies. But the exploits of youth brought Kolket no peace in age. They say he took the plague as fate's judgment. Fate offered a choice,
flee the land of his fathers, or end his line as the king of death. Colquitt hesitated no more in pilgrimage than he had in war. He raised up ships as once he had raised regiments. He sailed from the place that was with a heart full of hope. He was never to see Asia's shores. He passed in peace before the crossing's end, greeting Bentornato. Ti death sei persa un po' di roba in realtà. with grace. The god of many faces had been with the pan since the place that was. Longer. None speak of a time before its guardianship. It was a god as real as the soil beneath us. A god one could visit, a god one could touch. Its ways were not known. But all Vabbè, non ti agreed preoccupare, figurati. it loved us and ever would. More would I have it here of this. Considera che per fortuna non è nulla di trama troppo importante. Noi siamo ancora a Yesha. Questo in realtà è anche un dungeon opzionale, non è nemmeno nella parte principale. In time. In those days, there was no empress. There were no queens. Colquitt the Wise passed on the dark sea and left no heir. It was only agreed that the clergy should step in where Colquitt had stood. The Vaught's spoke for the many Qua faces stiamo one, volendo spiegare un pochettino and the Red di Widows storia dei spoke pan for in the generale. sun, stone, sky, and stream. It had been ever thus. Now, they linked hands to cradle the destiny of the pan. For 80 days, the Vaught's fell prostrate upon Yesha's unfamiliar shore. They prayed for a sign that our searching was over, and that this forest should be ours. On the 80th day, two forms emerged from the depths of the jungle. First came a doe with coat of red. Where it walked, the soil gave forth flowers and sweet berries, and they took it as a sign of grace. But behind the doe came another, a wolf with fur as lightless as the obsidian waves the pan had so lately crossed. Surely, this great beast was a portent of death. Yet, desperate were these threadbare priests of old, and of these visions to their charges, these Vaught's spoke only one. Those who glimpse the doe often glimpse the wolf, for the latter seems compelled to pursue the former. Yeah. To hear those early Vaught's tell it would be to hear of many different wolves in pursuit, and only one doe. A simple deception, but a far-reaching one. Modern man know the truth. What must it be to spend an eternity chasing that which one might catch but may not kill? For the wolf and the doe have often met, antler and tooth, hoof and claw. The doe may spill the wolf's blood, and the wolf may taste the doe's flesh, but never the other's life to take. Yesha itself forbids it. They say the chase has driven the wolf quite mad, and why not? The doe fills all who glimpse it with a spirit of hope and a sense of growth. It leaps among the shrub and bramble even now, even with Yesha sundered by the root. There are those who think it more than a spirit, a god in waiting. These call themselves the children of the Red Doe. With the assurance of the Vaught's, the pan took to Yesha and she to us. And for a time, there was stillness. Men were born who had never known the land that was, nor the endless sea at their backs. One such
was called Genus. She was but 15 springs when she felt the calling of the Red Widows, and not 3 more when she felt the touch of sickness. As Genus approached the door of death, she sought her sisters, for there were no Lamer yet, and it was the Red Widows who ushered the Pan into the soil. But Genus's malady was known to the Widow Mother, to her, to the Elder Pan. Beh, diciamo sono un po' io che sto volendo farmi dire tutte cose, quindi in realtà... Cioè, in realtà era anche questo molto opzionale. Pensavo fosse così lungo effettivamente il discorso. Was forbidden from Pan lips. None among them could have foreseen. Plague-ridden and scorned, the Red Widow Genus had been, after many days in the Pan were humbled, for all signs of plague had been lifted from Fascinated. All assembled to hear her tale. Genus spoke of a vision that had come upon her as she lay in the moss, gasping out her last. In Pan, young and old, wailed and keened and spat there, but then, when all seemed lost, the great tree, this tree, the Thane, the Pan embraced it. Genus rose to power on this by spreading her message of doom and salvation. The Red Widows were easy converts, inclined to believe their sister, and eager to spread her vision to all the Pan. In time, they held more sway than even the Vaughns. It was a great among the Red Widows. Genus was quickly elevated the jungle. It is difficult to say. Suffice to say there is enough truth to her vision for me to know her personally, though, and yet, in knowing her, many seasons passed, and Genus grew stooped. In her 77th winter, the Thane called to her, and she told her people it was time to seek it out. 500 Pan were assembled to undertake the expedition. Many imagined they would, those that lived long enough, came to know the taste, now as young and beautiful as the day she first beat death. Emerged, she had been reborn a second time. For years they searched the forest, battling hung. Many succumbed to death by the 21st spring. Only 5 Red Widow. It was they whom she led into the clearing. It was they who tasted the fruit. No plague has touched the Pan since. But, unless I am much mistaken, the Empress, if the Pan that with death thus leashed, the eternal Genus and her great ziggurats were hewn from the living rock, and at their feet grew great cities lit by arcane Genus's prophecies. All came about, save one. What of the great? But none worried. Save a few vaults. No achievement seemed beyond. It was then Ancora that dialoghi, the madonna. wolf came. They called it the Ravager. The very it sprang from the jungle as sudden as a storm. Fear fell like night. But the story of Yesha, 49 immortals begat many more. They traded favor with the Empress, traded years of luck. There were those who would have seen the beast, but the Ravager was never much glimpsed. The green things of the jungle sprang from the red doe's feet. Who knew what would become of the doe if the Ravager were fed? Who knew? It was the twice humbled Vaughns who kept the Empire from vanity, for the Vaughns had pondered the beast since it first appeared to them on it. It was they who had learned to listen to Aethir's song. They who learned to appease balance return.
in the wheel of time. The song of old, it permeates our forest. It whispers in the leaves. The Vaughns devote themselves. They play it to tap its power, as other Pan might use the energy of a crystal. Those attuned in prayer hear it strongest. But oh, even a Paxeltech, who is to say? For that was hardly the last calamity to befall. With the Ravager appeased, the Thane tree. For many lifetimes her permanence hid. She had amassed a great store of fruit and sugar. Why cracked it? But the tree's decline could not be. We lay there, once prepared for the now. We thought perhaps what came next was rebellion, insurrection, for a life of lifetimes, the eternal but like the Vaughns of old, had underestimated. Genus herself failed to foresee the power of one called Navun. Che era il leader dei Navun was ribelli. one of her eternity's Questo own ce l'avevamo già guards. scritto. How she learned of the rot at the roots of the Thane tree, I know only that she had no taste for the Empress's deception. Her words found home in the ears of the gull. Yesha's slave caste knows, but what about a nobility in disarray? They rose. Forever was Gina served by the Red Widow. Some among the widow's rank, Gina's herself had been the lowest widow in her own. How fitting, then, that it bridled when I called it. Surprised I am that it should know so little of the deep track. Let us walk those prints now. It has heard of Yeshan civil war, into that tempest. Walked one of its kind, Paxeltech. Whatever its motive. Even as the Pan turned their ravenous gaze toward our god of many faces, remained satin. It was an ever-present comfort. The destroyer, Paxeltech. Oh, yes. We knew not that it was, but in death. Many faces' absence was soon felt. Travelers spoke of twisted who knew that the very air. Oh, how our world's lifeblood, most perished. I thought our tale told. As sure as there is, I gave the impression this is not so. Perhaps they once thought to the flash in that no ring could hope to withstand the onslaught of energy we pan. The flying ones have no talent for crystal craft. Lure in that under normal circumstances, I know not who first discovered the potential for, only that it is a whimsical god indeed who sends. It was a pad-footed Paxeltech who slew our guardian and brought the root. Perhaps as with Genus and Navun, it has done me a service. Colquet brought its forebears brought the root. Take this now. Oh, minchia, ci ha dato un amuleto come ringraziamento perché siamo stati 10 minuti a riascoltare i dialoghi, madonna. The Pan must put their fate. I forever owe to them. I must. Santo Dio, allora, che cosa fa questo test? È tipo l'amuleto di Cristo. Moderation by 50%, man cost by 15%. No, fa cacare in realtà. Va bene. Grazie mille comunque. Vabbè, allora in realtà ci ha dato anche tutta una cosa. Il punto è che, giustamente, noi molte di queste cose le conosciamo già, perché lo dicevano già nel primo. Però effettivamente per chi gioca sta giocando al 2 senza aver giocato al primo, effettivamente sono cose in più. E comunque qualcosa in più rispetto a quello che sappiamo già ce l'ha detto. Nulla di particolarmente così. Alla fine era tutto, ripeto, una cosa totalmente opzionale. Ero io che volevo sapere più cose riguardo la storia comunque dei Pan, effettivamente. Niente di più, niente di meno.
Adesso dobbiamo andare effettivamente avanti. E devo andare qua. Allora, adesso siamo di nuovo ufficialmente nelle cose di storia. What the hell happened here? Mi sa che c'è già una boss fight, eh? Addirittura quanto profonda questa qua? Non lo so, nel dubbio io sparo. Di qua non si può andare per adesso. Anche se, cioè, parliamoci chiaro. Ci passa. Cioè si mette tipo per così e ci passa, dai. Non diciamo cazzate. Ma vabbè. Facciamo finta che non ci passa. Vabbè. Cazzo. Elite. La Madonna. Doppio viola. Datevi quel drop viola. Sì, ora vi affronto. Probabilmente non è un qualcosa che ci servirà. Dove cazzo sto sparando? Adesso ma non lo vedo. Poi si apre? Perché ci vuole una chiave. Come, esatto. Come questa vaghissima impressione. Salve! Ma è proprio un pasticcino di persona, sa? Ora, ok. Aspetta.
C'è qualcosa che mi sfugge, perché non prende danno. Aia. L'avevo colpito. This ain't good. Merda. Alzati, alzati. Madonna, mi ha ammazzato veramente sto qua. Ma io non ho capito qual è la gimmick per uccidere sto qua. Perché c'è sicuro una gimmick. Perché non è possibile che prenda così poco danno. Perché non riesco neanche a distruggere per tempo quella cosa. Quindi probabilmente se la distruggo esplode prima e prende tipo un macello di danno. Sicuramente. Ma non ho capito come cazzo io devo rifare quei danni. Perché neanche con la long gun io rifacevo tutti quei danni. This is looking good. Speriamo di andare da un'altra parte stavolta. Così almeno non ce lo affrontiamo subito quel tizio. Porta che immagino sarà chiusa. Ma va. Sarà una shortcut questa più avanti. E vabbè. Quindi dobbiamo andare ad affrontare il mostro infinito. Mi devo già curare. Ok, non è spuntato sto giro ciccio pasticcio. Non vorrei essermelo chiamato, ma Carbonite Iron, buono. Ferro. È oggetto di quest. Sarà la chiave? Sì, tempo chi. Di qua cosa mi sta venendo a osservare?
fammi interagire direttamente per mettere l'oggetto. Non c'è bisogno che... Chi è? Salve. Oh cazzo, c'è solo stizzo. Credo. No, non è c'è solo stizzo. No, decisamente non c'è solo stizzo. Porca puttana, che male mi fai comunque. Oh, oh, oh. Porcaccio. Vabbè. Galvanized? Sì, galvanized. Chi è? Cagare sinceramente. Altra munizione. Thanks for that. Sappiamo, ok. Cosa siete impazziti? Sì, c'è anche la lite, vabbè. Cazzo mi stava camperando. Here they come, here they come. Che cazzo sei uscito tu? Merda. Vai giù anche tu. Ai ai. No. Cassa. Ok. Alle spalle, sì.
che però devo riconoscere assolutamente è il cazzo di sistema audio comunque di sto gioco. È fatto veramente bene. Cioè si riesce sempre a percepire correttamente da dove arrivano i nemici, da dove arrivano i colpi. È incredibile sta cosa. Non sempre succede nei giochi in realtà. Cazzo. Ciccio bello adesso. Aia. Tomo di conoscenza. Ecco, fatemi aprire sta porta così sbocchiamo una shortcut. Devo essere Barskin. Assolutamente. Che è? Spiegare per cortesia. Tutto in viola lì. Viola che vola? Oh no. Hanno rapito dei tentacoli. Che non si facciano battute. Sapevo che era una da boss, ho detto questa qua. Mi tira addosso il mancino. No, niente battute, Reisa. Anche perché in cosi tentacolosi li ho combattuti prima e te li sei pure persi, quindi cazzo di voi. Sì, vabbè, ma siamo cretini. Puttana di Eva. Fammi alzare. Di nuovo.
Alzati subito. Merda, no, io ho finito le cure. Vuol dire che sto andando... Ok. Merda, mi ha ammazzato. Vaffanculo. Vabbè. Nel frattempo fatemi un attimino controllare che cazzo facevo quell'anello. Che ne avevo due, vero, da controllare. Quindi attack speed, che infatti non ce ne fregava un cazzo. Relic capacity by 2. Cazzo. Questo è forte. Questo è forte. Dove era? No. No. Qual era? Questo. Abbiamo 5 cose di cura. Non saremo morti con questo equipaggiato. Io quasi per me mi stavo dicendo, magari è un anello che se ce l'avessimo avuto non saremmo morti. Effettivamente sì. Effettivamente sì. Merda. Mangiare subitissimo. Madonna, mi ero dimenticato che faceva attacco subito appena usciva dall'acqua. Dai, mi sa che moriremo in questo giro, eh? Ok. Che belli che sono i cazzo di civiltà. Cazzo. Well, this isn't looking good. Minchia. Dove era? Ah, da dietro.
bellissimo. No, volevo curarmi. Ero proprio nel range del cazzo di porco Giuda. Ah. Here they come. Facciamo una cosa. Una volta facciamo in modo di non farci colpire. È uscito prima, buono. Confidente, i danni che si tanca. Dio santo, da dove cazzo non ci tiri fuori però? Vabbè. Curare per cortesia. Dai, non riesco mai a schivare sto colpo. Cioè, credo sia uno dei colpi più cretini e telefonati della storia di sto gioco. Come questo. Ma c'è un altro, madonna, quanti cazzo ce n'è di sti creati? Devi caricare in pace. Alzati. Ma dai. Quasi dai. Oh. That's it? Madonna di Dio. Che fatica che abbiamo fatto. Usiamo un attimino il tratto. Abbiamo Shadeskin pure, che è Mental Damage Resistance, Rugged Health of Archetype Summons, OSI, Speed, Mod Power Generation, Vigore, non possiamo più salire, neanche Endurance, neanche Longshot, Siphoner, Preston per uno, Forge, ok. Ok. Andiamo avanti, credo che ci troveremo davanti un bel checkpoint. Così ci adoriamo il world. E direi che per stasera possiamo anche salutarci.
sacco di roba da vedere, ma purtroppo troppo poco tempo per poterla attenzionare adesso. Dunque, riposiamoci. Sendo arrivati, io gain a second ok, tanto torniamo un attimino qua, così torniamo al World e possiamo anche potenziarci qualcosina, oltre a vedere cosa possiamo craftare con il coso tentacoloso. Anzi, prima di fare questo, fammi attivare un attimo la descrizione. What did you... Allora, una mod project which summon a root and to stella max breed the last 20 seconds. Ed è una summon. Niente, te la prendo. Move along, traveler. I'm a busy woman. Sì, no, Good to see. ok, adesso vuole il galvanized magari no. E ce lo teniamo per questo. Se vuole iron normale. Iron normale. You know where to find me. Però ce le teniamo così. Come archetype secondario, cioè possiamo mettere un secondo archetype, ma richiede un engram. E come... cade da qua. Mod settings, va bene. Vabbè, non lo so, lo scopriremo. Detto questo, io comunque per stasera la chiuderei qui, perché comunque se arriva a meno 5 non ha senso iniziare qualcosa di nuovo direttamente adesso. Noi ci vediamo a questo punto la prossima volta, che non so dirvi con precisione quando è che sarà. Probabilmente o nel fine settimana o al massimo settimana prossima. Molto probabilmente sarà la settimana prossima in realtà. E niente, io che dire, vi ringrazio comunque per essere stati con me, per avermi fatto compagnia. Grazie mille di nuovo a Brian Wither per la sub, il 4º mese di sub. E niente, come detto, ci vediamo alla prossima volta. Una buona notte a tutti e alla prossima.